Muab cov hlua ntau me ntsis, pab kom ruaj nrees tuaj ceev nkaus rau ntawd ho. Nrhiav ob txoj coj los, nrhiav ib txoj coj koj tsis tau ruaj. Nrhiav dua cov khaub hlab ntawm koj los pab ntau ntsis rau kom ua nws ruaj nrees koj tsis tseem. Koj loj mas. Tsis ntxeev li, tsis ntxeev li. Yog ntxeev tshuav twb khi xais taws mas. Koj tuav luv luv os, koj tuav luv luv os. Leej twg caij tsheb los no? Ib tug tuag kiag. Tab mas ua koj cov no hle puas tsis hle? Tab yog koj tias mas, yog koj mas, ob leeg nqa cia saum tom qab los ib tug tuav tom qab li.